elab kala, Eesti rahva maius pala kaske. Paranähtus tõuseb vara, võtab kaasa vallas vara raske. Auto tal on nagu sära, taljõn kui härja kana kaske. Eida äli, see ei hala, järve äärde jõuda jala laske. Üle, elad üle, ma ei saa midagi teha. Keset teed seisab. Ole keerama siis. Näen jah. See vist ei kaamerasse. Aga neid tuleb juurde. Tegi turva firma tuleb. See on käsi. Ma täis üle tasinas. Aha. Näe vaata nüüd siia poole näe. Näe vaata nüüd näe siia. Siia vaata näe. Politsei näe vaata näe. Politsei! Ei tea. Ma vilku. Näe, mis siin toimub, Kelli! Ma tea, mis siin toimub. Kaks näe! Siin on midagi juhtunud, jah? Siin on midagi juhtunud. Isse kiirabi! Mida siin läheb? Issi! Ma olen kiirabi! Aa! Sellega on vastu puud pandud. Ja jookiga ka võibolla mida.
Vaata, kun sõidab ette, nägid praegu.